kä Gambɛl. Nuɔ̱ɔ̱r mëë jälɛ kɛ ɣöö ti̱t kɛ ti ka̱n gɔ̱a̱r kä history ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɔn. La lar jɛ yɛn i̱ ciɛŋ ruacni kɛ ram mi di̱i̱t. Kecdan mëëdan ɛ Mundara mëë bek kɔn. Thilɛ ja̱ŋni te kam nan ɛ Mundara kɛ Murle kɛ Bär. Kɛ kɛn nɛy te kɔn kɛ kec. Thilɛ mi cual i̱ Bor, Bor nan pay bä tuɔɔk thiäk kɛ wanɛmɛ. Gua̱a̱ni wee ji̱n. Ŋäcni your history. Mëë jiɛn kɛ Nuäärä bɛ cop ni kä ni rɛy Bär in gua̱a̱nan, I mean, ni ro̱l jepɛ. A wä Nuäär jälɛ kɛɛl. Mɛ ben Nuäär ɛ bɛ pal lo̱c ɛnan cɔl pal lo̱c ɛ bɛ ben. Ni kä Guɛl Guk ɛnan ɛ wä ni kä Mathiaŋ. Ɛ wä Nuäär ɛ kɛɛl mëëdan. Mëë cum Nuäär ɛ bɛ wä ni kui̱ Gambɛl ni kui̱ nani. Ɛ wä Nuäär jälɛ kɛɛl. Mi thil wä jäl Nuäär kɛɛl mëëdan ɛ wä Nuäär ɛ kɛɛl. Ci na dee cop ɛ gua̱th mi ti barbar ɛ kɔn. Ɛ duŋ mi kua jɛn ta̱a̱ Nuäärä mɛ tɛm. Ɛ te rɛydan kɛ Lo̱l Gatkuɔthni, te rɛydan kɛ Tabanni. Ɛn i̱ ci Nuäär dee cop gua̱a̱th nan cɛ cop thi̱n. Ni ɛ Gambɛl, yan dee tekɛ Gambɛl. Kuɛ la wee ɣän. Ner ni yɛ walɛ kɛ Sunday. I hope a wee gɔw yɛn kɛ family nikun. Cia tekɛ mal kɛ Sunday, gua̱n diaal te thi̱n. I mean, tɔ ta̱yɛ thi̱n tɔ. Nuäärä kɛl. Mi ji̱ ram guur nyin Nuäärä kɛl. Ɛn a ci lɛ tekɛ jɔɔr kɛ ni da̱ŋ rɛw ti. Ɛ jɛn ɣöö tɛ ti lɛ nɛy kɛ lɛ puɔl ɣöö. Kä organization ni cualɛ Nuäärä kɛl. But ɛn tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gaat Nuääri. Ti kɔn in ca understand. A ɣöö an tiɛl ci Nuäär cɛ ben ala kɛl. Mi thuɔ̱k ni wee Junub ni walɛ. Ɛn Junub mi ci Nuäär mi jälɛ kɛɛl kuël ar ɣöö ɛn tämɛ Riek Machar. Taban Deng Gai. Lo̱l Gatkuɔthni. Riek Gai Kökni. Kɛn kun puɔ̱nyni ti kɔn. Imagine ɣöö mi jäl kɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Ɛŋu dee ram mi kɛɛl pen. Ɛ ɣöö ba kuäär kä Junub ɛ walɛ. La thiec rɔɔdun ɔ. Mi dee ram mi kɛɛl pen ɛ walɛ ɣöö ba kuäär kä Junub ɛ lɛ ŋu. Mi jäl kɛ kɛɛl in ga̱a̱ri. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. But kɛ ɣöö they decide ɣöö Nuääri ciɛ kɛl. That's why. But Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cia consequences la result kä ɣöö Nuääri ciɛ kɛl cia nɛn. Jɛn dääk kɛ nɛ kɔn diaal kä refugee. Ram mi ci understand nɔmɔ. Then bɛ Nuäär ɛ kɛl bɛ dhil ŋa̱c ɣöö tɛkɛ full meaning, tɛkɛ meaning mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣän kuɛ te mal kua neri yɛ kɛ cäŋ däär ɛ walɛ. Nuäär ɛ kɛl. Bi Kuoth wei bɛ kɔn ka̱m raar ri kɛnɛ mɛ. Ɣän ɛ ram mi tekɛ belief. Min kualɛ la̱r ɣöö nɛ kɛn ga̱rä kɔn diaal tämɛ. Bi ram mi wee tɛkɛ movement mi cualɛ South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ. Bi a wulɛ thiec ɣöö mɛ kula wi̱c South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ. Ɛmɔ jak Nuäär kä ɣöö bɛ te dɔɔr ni tämɛ bi Nuäär juɔc dɔɔr ɔ lɛ ŋu. Ci ɛn South Sudan ɛmɛnɛ. Ji̱n mi kui̱ ciɛ muɔɔri ni ɛn Bible. A ci Nuääri ti ŋuan wä thi̱n la nɛɛnɛ kɛ but kɛ kiet every single day. A Jesus ni mɛ dap kɛ ka̱n wee Jesus bɛ rɔɔd jɔl i̱ wä kä Nazareth. Kɛ wä ba ciötdɛ kɔn wä gɔ̱a̱r piny. Ji̱n di ria̱r raan South Sudan. Lo̱l nyakiɛɛri ci jiökiɛn töl kɛ li̱em ja̱a̱ni. Kä ji̱n ɛ nɛy ji̱n tɛkɛ South Sudan mi ti thi̱n. Ku la South Sudan diɛn go̱o̱ri mɔ. Kä kɛ tɔ̱n in gaari kɔn in di̱t.